Ok, yo entiendo que para cuidar la casa tú tienes que hacer lo que sea y no permitir que nadie venga a dañar tu propiedad o a tu familia. Pero no seas malo. O sea, tú tienes que averiguar quién es la persona que está cerca de tu casa. Tú no puedes llegar a destruirle, bla, bla, bla. O sea, perdón. Fíjate lo que está pasando con la gente de Trinidad y Tobago. Estos policías del mundo vinieron y decidieron que los pescadores eran personas ilegales, que estaban haciendo trabajos ilegales y pues lo desaparecieron. ¿Te parece justo? O sea, no me parece.